Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, jornalista senior Otélio Ote, prosesu fúnebre iha Jardim Heróis da Pátria Metinaro, ne'e desizaun husi Xefe Estadu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Salaun Funsaun Públika Caicoli, Tersa ne'e. Prezidente hateten, antes foti desizaun ba dekretu prezidente hodi halo prosesu fúnebre ba jornalista Otélio Ote iha Metinaro, prezidente rasik konfirma ho parte veteranus. Tanba ne'e, hakoi iha Jardim Heróis Metinaro. Ha'u la hatene, sira kestiona ba, la tida. Timor ne'e 1.400.000, bele sempre iha balun ke la konkorda. Ohin ne'e, iha ne'ebá, maibé sira ke la konkorda ne'e, ha'u hatete, apá, se feto, ama, ha'u maka prezidente. Favór, lalika stress, hein to'o maio 2028, maio 2027. Maka prezidente seluk ita bele ko'alia ho prezidente seluk karik ba. Agora ne'e, ha'u-nia desizaun atu onra jornalista ida. Tanba ita onra ba barak veteranu sira, onra duni hakru'uk sira. Maibé luta ne'e la'ós halo de'it ho frente armada, ka frente diplomátika, ka frente klandestina. Jornalista sira, lubuk ida, uluk kedas, iha tempu independénsia, servisu, dedikasaun, vensimentu la iha, vensimentu ba fraku loos. Jornalista ida ke fó formasaun ba nia kolega joven sira. Ha'u ko'alia ho Konsellu Veteranu, sira konkorda kedas. I tau nia iha Jardim dos Heróis. Hanesan símbolu ida. Maibé amá sira be, apá sira be la konkorda ne'e, la tida, hein to'o be prezidente foun mai, bele ko'alia ba. Prezidente Repúblika mós dehan tan, jornalista barak mós uluk tempu Indonézia fó kontribuisaun maka'as. Maske sira ho vensimentu ki'ik no balun la iha, maibé sira kontribui maka'as. Estajiadu Manuel da Costa, STL News.